مرحبا، أنا هدير خالد، طالبة طب كندي مرحلة سادسة. تسمحي لي أفحصك؟ Consent، وإنه بعدين explain ال procedure. راح شوية نفحص انه بعدين position should be sitting or supine، supine اللي اذا كانت ما تقدر sitting position. انه بعدين exposure from the chest and the abdomen and wash and warm the hands، ماشي؟ انه بعدين ابدي general appearance of the patient، اذا عنده weight loss. انه بعدين I should look at the clothes of the patient، underwear، اذا عندها مثلا بال bra any discharge، any bleeding. انه بعدين I should look from يعني distance على ال appearance of the chest، appearance of the breast، any مثلا absence in the breast، amasia، او any مثلا extra nipples، او يعني absence in the nipples، ماشي؟ انه بعدين هم just by inspection the size of the breast، symmetry of the breast and the nipples، symmetry من حيث ال size وال level. انه بعدين ال color of the breast and the nipple، اباوع اذا اشوف any discoloration of the nipples and discoloration of the breast tissue. هذا؟ هاي Montgomery ligament يسمونه، Montgomery ligament. هاي normal، هاي normal، بس مثلا هاي هيك الشكل هذا بدور، هاي مثلا hypertrophy of Montgomery ligament، تصير مرات في ال pregnancy وتصير همينه بال period. بعدين شو نشوف؟ نشوف any abnormal swelling، any obvious mass بال breast، اباوع any dilated veins، any ulcer، any discharge from the orifice. اباوع اذا discharge، لما يسوي description لل discharge، ال color مالته، ال amount مالته. هاي الخسفة شنو اوصفها اقول؟ Depression. قلنا هاي نقول عليها؟ هاي بال touch، ايه بال touch، لما ما تقدرين تسحبينه، ها قصدك puckering؟ Puckering اعتقد، peau d'orange او puckering of the breast، هذا ال puckering اعتقد. يمكن هذا. ايه، peau d'orange و puckering of the شو اسمه. انه inspecting the breast at lying supine and bending forward. انه بعدين هي قاعده، اقول لها نامي واباوع لل breast اذا اشوف mass طلعت او mass اختفت، وهم لما اقول هي واقفه واقول لها bend forward على مود اشوف اذا hanging of the breast، ممكن اكو فد malignancy او tumor يسحب ال breast وما يخليه ينزل. بعد اشوف inspection of the breast، axilla، arms while hold up، اقولها ترفع ايديها.